Kochani, chciałbym Wam podziękować za to, że w tym tygodniu nie byliśmy sami. Mes chers, je voudrais vous remercier car cette semaine, on n'a pas été abandonnés. Jak każdy z nas wie, w tamtym tygodniu ze soboty na poniedziałek zginął śmiercią tragiczną mój najstarszy syn. Comme vous le savez, la semaine passée, du samedi au dimanche, la nuit, mon fils aîné est mort. Chociaż wiem, że śmierć to jest tylko początkiem życia, ale chciałbym się z czymś podzielić. Même si je sais que la mort n'est qu'un début de la vie éternelle, je voudrais partager quelque chose avec vous. Na początku chciałbym Wam wszystkim podziękować za modlitwę, za wspieranie duchowe i mentalne. Au début, je voudrais vous remercier pour vos prières et parce que vous étiez avec nous. Dziękuję Kościele za każde wsparcie, za to, że toczyliście za mnie bój. Merci Église, vous étiez avec nous. I za moją całą rodzinę. Et je remercie à toute ma famille. Dziękuję też za wsparcie finansowe. Merci aussi pour l'aide financière. Wiecie, przez ten tydzień to był chyba mój najtrudniejszy, na pewno to był mój najtrudniejszy tydzień w moim życiu. Vous savez, cette semaine, c'était une semaine la plus dure de ma vie. Kiedy jeszcze ciało było całe, modliliśmy się o Boży cud. Quand le corps de mon fils était encore entier, nous avons prié pour le miracle de Dieu. Przez 4 dni. Pendant 4 jours. Ale wiecie, przez ten cały czas Bóg mi pokazywał, że mój syn jest w dobrym miejscu. Mais vous savez, pendant ce temps, Dieu me montrait que mon fils, il était dans un lieu bon. Pokazywał mi pokój. Il me montrait la paix. Pokazywał mi też w Słowie Bożym różne wersety, Eden i tak dalej, żebym się nie martwił. Il me montrait aussi dans la parole certains versets qui parlaient de royaume. Żebym się radował, że to tylko początek, że niedługo się wszyscy spotkamy. Que je ne dois pas être triste, que je dois être dans la joie et que c'est juste le début et que bientôt on sera tous ensemble. Dawał mi obietnice, które jest w Słowie Bożym. Il me donnait des promesses qui sont dans la parole de Dieu. Wiecie, to jest tak, że łatwo jest obłożyć cud, ale błogosławieństwo przychodzi najczęściej z doświadczeniem. Vous savez, la bénédiction vient souvent avec l'expérience. Dotarło do mnie też tak znany klasyk jak Ewangelia Jana 3,16. Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego, a kto w Niego wierzy, nie zginie, a będzie miał życie wieczne. Je compris aussi le classique de Jean 3,16, que Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique et qui croira en lui ne perdra jamais sa vie. Zdałem sobie sprawę jako rodzic, kim jestem w Chrystusie, jak bardzo mnie Bóg kocha. Et je compris en tant que parent qui je suis en Jésus-Christ, comme Dieu m'aime fort. Jaką wielką wartością jestem w Bożych oczach. Et comme je suis précieux dans les yeux de Dieu. Zdałem sobie sprawę, że czasami są takie dni, że wołam: Boże, gdzie jesteś, gdzie jest Twoja chwała, przyjdź, dotknij mnie. A w rzeczywistości sprawa jest taka prosta. On poświęcił za mnie, za każdego z nas swego Syna. Je compris aussi que parfois je suis en train d'appeler Dieu où tu es, montre-moi ta gloire. Mais en fait, c'est tout simple. Il a déjà tout fait. Il a déjà donné son Fils. Il l'a sacrifié pour nous. Za każdego z nas, za każdego grzesznika, miłość Boga. Pour chaque personne qui pêche, l'amour de Dieu. Miłość Boga jest niezmierna. L'amour de Dieu est énorme et sans fin. Całe Słowo Boże nawet o tym mówi, że nawet nasza ludzka miłość nie przerasta ani joty miłości Bożej.
Et la parole de Dieu, on parle que notre amour ici sur la terre ne peut pas être comparé avec l'amour de notre Seigneur. Pamiętajmy, czym i kim jesteśmy dla Boga. N'oublions jamais qui nous sommes pour Dieu. Na pewno rodzice, co mają dzieci, teraz wiedzą, o co mi chodzi. Je suis sûre que les parents qui ont des enfants, ils comprennent maintenant. I dlatego chcę powiedzieć, kochani, spieszmy się kochać, bo nie wiadomo, kiedy się coś skończy. Et je vous dis maintenant, soyons pressés d'aimer les autres parce qu'on ne sait jamais quand ça va s'arrêter. Spieszmy się kochać swoich dzieci, Soyons pressés d'aimer nos enfants, swoje matki, swoje córki, nos mères et nos filles, ciotki, wujki, przyjaciół. nos tantes, nos amis. Jeżeli coś jest, jakiś niepokój, czy macie z kimś jakieś nieporozumienie, czy jakoś kłótnię, weź telefon teraz i po prostu zadzwoń. S'il y a quelque chose qui vous dérange, si jamais vous n'êtes pas en paix avec quelqu'un, prends le téléphone maintenant et téléphone à cette personne. I powiedz przepraszam, nawet jak to nie jest twoja wina, powiedz przepraszam. Et dis-lui pardon, même si c'est pas de ta faute. Dis pardon. Wiecie, jest takie coś, to jest takie coś, co zawsze pomaga, jak się nie wie, co zrobić w danej sytuacji. Vous savez, il y a quelque chose qui aide toujours quand on ne sait pas ce qu'il faut faire dans une telle situation. Po prostu pomyśleć, co Jezus by zrobił. Co Jezus by zrobił. Pensez tout simplement qu'est-ce que Jésus aurait fait. Kochani, mój syn Damian żyje. Mes chers, mon fils Damien, il est vivant. I czeka na mnie. Et il m'attend. Czeka na nas wszystkich. Il nous attend tous. Błogosławię was wszystkich Je vous bénis. i dziękuję Bogu Et za mojego syna, je remercie au Seigneur pour mon fils że dał mi 21 lat. qui m'a donné 21 ans. Cieszyć moje oczy i serce. Pardon. Dziękuję. Merci. I stało się pewnego dnia, że wstąpił do łodzi, a uczniowie jego i rzekł do nich: przeprawmy się na drugi brzeg jeziora. I odbili od brzegu. A gdy płynęli, on zasnął i zerwały się gwałtowny wicher na jeziorze i fale ich zalewały i byli w niebezpieczeństwie. Wtedy przystąpili do niego i zbudzili go, mówiąc: mistrzu, mistrzu, giniemy. A on, obudziwszy się, zgromił wiatr i zburzone fale, a one uspokoiły się i nastała cisza. Un jour, Jésus monta dans une barque avec ses disciples. Il leur dit: passons sur l'autre rive du lac. Et ils partirent. Pendant qu'ils naviguaient, Jésus s'endormit. Un tourbillon s'abattit sur le lac. La barque se remplissait d'eau et ils étaient en danger. Il s'approche et réveille en lui disant: Maître, Maître, nous allons mourir. Il se réveilla et menaça le vent et les flots. Ceux-ci s'apaisent et il y a eu un calme plat. To łodzią Voici dans cette barque. jest moje i twoje życie. Cette barque, c'est ma et ta vie. Wczoraj dzieliłem się tym małym, krótkim fragmentem na pogrzebie. Hier, j'ai partagé cette parole pendant l'enterrement du fils de notre frère. To właśnie byliśmy w takiej wielkiej burzy. Alors, nous étions dans un tourbillon, W sytuacji, z którą się w ogóle nie zgadzamy. une situation qu'on n'accepte pas. Z kolejnością, która nigdy nie powinna mieć miejsca. Ça devrait jamais avoir lieu, Ale dzisiaj mais aujourd'hui, z pokorą avec sagesse, możemy powiedzieć: Boże, nie rozumiemy, ale przyjmujemy to, co się wydarzyło. nous pouvons dire: Seigneur, on ne comprend pas, mais on accepte ce qui s'est passé. Wielu z nas w naszym życiu przyjęło Jezusa Chrystusa do swojego serca. Beaucoup d'entre nous ont accepté Jésus-Christ dans nos cœurs. Zaprosiło Chrystusa do swojej łodzi. Nous avons invité Jésus-Christ dans nos barques.
Ale kiedy płyniemy tą łodzią Mais pendant qu'on est en train de i naviguer widzimy burzę, et nous voyons un tourbillon, to tak bardzo często chcemy ją ominąć, alors on essaye toujours de le dépasser, bo wygodniej jest przepłynąć obok burzy. car c'est facile de passer à côté. Ale chcemy wam powiedzieć, Mais je voudrais vous dire że tylko w burzy może objawić się chwała Boga. que seulement dans une tempête, on peut voir la gloire de Tylko Dieu. w burzy może objawić się potęga imienia Jezus. Seulement dans une tempête, on peut voir la puissance du nom Jésus. I czasami Et parfois, nie chcemy. on ne veut pas. Nie chcemy płynąć. On ne veut pas naviguer. Czasami płyniemy na własną rękę. Parfois, on navigue tout seul. I dzisiaj chciałbym zrobić takie zachęcenie do Kościoła i do każdej osoby, która dzisiaj nas ogląda, Et je voudrais vous encourager aujourd'hui, et chaque personne qui nous regarde, aby zadać sobie pytanie, de se poser une question. czy każdego dnia, Est-ce que każdego dnia mojego życia, chaque jour de ma vie, czy Jezus jest obecny na mojej łodzi? est-ce que Jésus est présent dans Czy ma Jezus barque? jest obecny na mojej łodzi? Est-ce que Jésus est présent dans ma barque? A może dzisiaj znajdujesz się w potężnej burzy Peut-être qu'aujourd'hui, tu es dans un grand tourbillon i znajdujesz się całkowicie sam et tu es abandonné. lub całkowicie sama Tu es i abandonné nawet nie dasz rady krzyczeć o pomoc, et tu n'as plus la force de bo crier ci à serce l'aide, pęka z tym, co się wydarzyło. car ton cœur est brisé avec ce qui s'est Tak jak passé, może wydarzyło się w życiu brata Tomasza, że stracił swego syna. comme dans la vie de notre frère qui a perdu son A fils. może stały się inne rzeczy, Et peut-être qu'il y a d'autres trucs qui se sont również passés bardzo dramatyczne. aussi dramatiques. To chcę cię zachęcić Alors je veux t'encourager do tego, aby zaprosić Jezusa Chrystusa pour que tu puisses inviter Jésus-Christ do swojej łodzi, dans ta barque, żeby On zawsze był obecny. pour qu'il soit toujours présent. Obietnicą Jego jest taka, La promesse est telle że tam, gdzie wejdę, tam, gdzie zamieszkam, que là où je serai, là où to z j'habiterai, Nim zawsze będę Cię przeprowadzać. je serai toujours avec toi, je vais Jezus toujours te będzie Cię conduire. przeprowadzać przez trudne momenty. Jésus va te conduire par des moments difficiles. Jezus będzie Cię niósł na rękach, kiedy nie dasz rady iść. Jésus va te porter sur ses bras quand tu n'en auras plus de force. I obietnicą, jaką On nam złożył, Et la promesse qu'il nous a donnée, niechaj się nie trwoży serce wasze. Wierzcie we mnie i w Boga wierzcie. W domu mego Ojca jest wiele mieszkań. Gdyby było inaczej, bym wam powiedział, idę przygotować wam miejsce. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście gdzie ja jestem i wy byli. I dokąd ja idę, wiedzcie i drogę znacie. Rzekł do niego Tomasz, Panie, nie wiemy dokąd idziesz. Jakże możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus, ja jestem droga i prawda i żywot. I nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie. que votre cœur ne se trouble pas. Croyez en Dieu, croyez aussi en moi. Il y a beaucoup de demeures dans la maison de mon Père. Si ce n'était pas le cas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place. Et puisque je vais vous préparer une place, je reviendrai et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Vous savez que je vais où je vais, et vous en savez le chemin. Thomas lui dit, Seigneur, nous ne savons pas où tu vas. Comment pouvons-nous en savoir les chemins? Jésus lui dit, c'est moi qui suis le chemin, la vérité et la vie. On ne vient pas au Père qu'en passant par moi. Jezus jest drogą, prawdą i życiem. Dieu est le chemin, la vérité et la vie. Jezus jest drogą. Seigneur, Jésus est le chemin. Kiedy chodzimy z Jezusem Chrystusem, Quand on marche avec Jésus-Christ, to On nas utrwala alors i wypełnia nas swoją potężną nadzieją. il nous remplit de son espoir puissant. Oto Jego Słowo mówi, że nie ma sytuacji, którą On nam daje, które byśmy nie mogli przejść. Sa parole nous dit qu'il n'y a pas de situation qu'on ne pourrait pas traverser avec lui. Nie ma doświadczenia, w którym Bóg nie byłby w stanie nas wesprzeć. Il n'a pas d'expérience où Dieu ne pourrait pas nous réconforter. Oto cała nasza nadzieja jest w Bogu. Notre
espoir entier est en Dieu. I dzisiaj, zanim przejdziemy do uwielbienia, Et aujourd'hui, avant qu'on to passe à będziemy modlić się o l'adoration, tą nadzieję. nous allons prier pour cet Jako Kościół będziemy espoir. modlić się o tą nadzieję dla rodziny Tomasza. En tant que l'Église, nous allons prier pour cet espoir pour la famille de Thomas, Aby Bóg wypełnił ich swoją nadzieją. pour que Dieu puisse le remplir avec Aby son Bóg espoir, mógł wypełnić swoim pokojem. pour que Dieu puisse le remplir avec son pain. I pozwolił im przejść ten trudny czas Et leur permet de passer ces temps jako difficiles zwycięzcy. autant que de victoires. My nie chcemy dzisiaj ograniczać Bożego dzieła. Nous ne voulons pas aujourd'hui limiter. Nikt z nas nie chce ograniczać Boga. Nous ne voulons pas limiter Dieu aujourd'hui. Ale czasami jest tak, Mais parfois, c'est że my Go ograniczamy. que nous le limitons quand même. Że pozwalamy, że wszedł do naszej łodzi. Quand on lui permet qu'il rentre dans notre barque, Pozwalamy, aby siedział w naszej łodzi. on lui permet de s'asseoir. Oddaje nam stery. Pozwala, byśmy kierowali tą łodzią. Il nous permet de diriger la barque. I w momencie, aby sprawdzić, Et au moment où il veut vérifier, jeśli każe nam się przeprawić, s'il nous demande de traverser, i nawet jeśli jest burza, même quand il y a une to tempête, abyśmy nie lękali się i nie zawracali do tyłu. nous ne devons pas avoir peur et se Bo jeśli retourner. Chrystus jest z nami, Car si Jésus est avec nous, to nic nam złego nie może się alors wydarzyć. rien de mal peut nous Bo On arriver. czuwa nad wszystkim. Car il veille sur tout. Kochani, powstańmy. Proszę, abyśmy powstali. Mes chers, levons-nous. Chciałem zaprosić też brata Arka, który poprowadzi nas w modlitwie. Je voudrais aussi inviter notre frère Arek. A może dzisiaj jesteś również na tym miejscu i gdzieś zdałeś sobie sprawę, że płyniesz tak na własną rękę. Et peut-être qu'aujourd'hui tu es présente ici et tu as compris que tu es en train de naviguer tout seul. Albo zdałeś sobie sprawę lub zdałaś, że wiele razy omijałaś burzę w swoim życiu. Ou tu as peut-être compris que plusieurs fois tu as essayé d'éviter le tourbillon dans ta vie. Oto brat Arek będzie mógł się z tobą modlić. Et notre frère Si Arek będziesz pourra tego prier avec potrzebować. toi. Odnowienie relacji z Bogiem. Si tu as besoin de renouveler la relation avec Dieu. Odnowienie relacji z Jezusem Chrystusem. Relation avec Jésus-Christ. Nie wyjdź z tego miejsca bez odpowiedzi, Ne pars pas d'ici sans une réponse, ale pozwól Bogu zadziałać w pełni w twoim sercu. mais permets à Dieu d'agir dans ta vie.